Haray ɗo hiwroo taw onon ɓe ɓe Gine Maten, hiwroo wonɓe e ndaarde kadi Gine Maten, mi humpitaki jamaa on fow. On vidéo ɗon ko goongaajo, kono ko neeɓuɗo, wanaa fewndo ɗoo nii. On ɗon e ko attaque ko warungo ko waɗi ka Alhaji Hasimi o ɗoo ɓe wara. Ɗum naa gootun, ɗum ɓattondiraa ko duuɓi buy, telemma haray ko fanni o duuɓi 8 no hakkunde muuɗum. Parce que haray on tan meɗen hotti tun Kobaya ɗoo, si bandi ari attaque men ɗoo. Ɗum ɗoo e ɗum ɗoo yiida, yaada, wanaa gootun. Haray yo jamaa o won tranquille, e meɗen e jam, menen e ɓeynguureeji ɗin fof meɗen e jam. Ɗoo, menen ɗoo, meɗen hisi. E haray o vidéo ka o suka tooñiraaɗo taweede fii warugol Alhaji Hasimi woni ɗon, wano o ɗoo, ɗum ɗoo, o ɗoo e ɗum ɗon wanaa gootun. Ka min mi barminanoo ɗon e ɗum ɗoo, wanaa gootun, so yiida yaada. Haray ko humpiti ko jamaa on, e ɗum ɗon wanaa gootun. O ɗoo ko waɗi ɗoo kon, e ɗum ɗon naa gootun. Ɗum ɗaa ko kiɗɗum, feƴƴunoo ɗum neeɓi. Haray non ɓe toroo ɓe wonɓe takkidiri ɗi piiji, ɓe ittu, yo ɓe accu waɗugol sifa ɗum ɗon, hulɓingol jamaa on, tañii ko jamaa on reedu. Wallahi mi anndaa, si miɗo anndi mi nodda ɓe, mi haɗa ɓe, ɓe accu. Mi anndaa few. Jooni non ko ɗum waɗi si haray jooni mi profita ka onon ɗoo, holla jamaa on, haray ɗum ɗoo wanaa gootun, yiida yaada. Ko raɓɓiɗi o duuɓi 8 no hakkunde mum. Haray ko Allah subhanahu wa taala anndi arnooɓe ka an ɗoo ɓen, kanko Allah subhanahu wa taala kadi anndi yahuɓe ka Alhaji Hasimi o. Ɗum wanaa gootun. Haray ko takkindira ɗoo kon yiida yaada. Haray ko mi torii jamaa on fow, ko mi hollata jamaa on, mi torike ɓe, ɓe wonu tranquille. Ɗum ɗoo wanaa ko waɗi nii kesum min, ko an kon neeɓi. Wanaa yiida yaada e ko feƴƴi ka Alhaji Hasimi o ɗoo kon. Bii hanki jemma mi heɓi appel ɓuri 200. Ɓuri appel 200, wonɓe Lagine ɗoo e wonɓe extérieur. Yimɓe ɓen fof noddii lan ka, alaa ko ɓe noddaali. Woɓɓe hay déplacé ke ari haa ka suudu ga. Haray mi torike jamaa ɓe won tranquille, wanaa no woniri, haray meɗen e jam. Oo ɗoo men ko men attaque, ko men waɗno ko ɓuri duuɓi 8. Ɗum ɗoo ko feƴƴi ko Alhaji Hasimi ɗoo ko kawtalde ɓe amen. Haray jamaa won tranquille, ɗum yiida yaada wanaa gootun. Haray alhamdulillah meɗen e jam, yo jamaa won e jam. Woodi arɓe ɗoo, hay chef secteur amen on ɗoo e imaamuɓe buy dow ga e sonnaaɓe kadi arii ɗoo. Parce que kamɓe ka ɓe nanno wo téléphone o jaɓaama, ɓe noddaali téléphone. Ɓe immike directement ɓe ari ga. Haray ko ɓe woni tranquille. Ko ɓe woni tranquille, haray meɗen e jam. Wanaa ko fewndi ni, ɗum ɗoo ko ko feƴƴuno neeɓi. Yiida e ko fewndi ɗoo kon. Haray ko ɗum ɗon mi ari ko humpita jamaa on. Haray mi torike jamaa yo ɓe won tranquille. Meɗen e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray mi toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydu en hisinde, Allah fewna en ɓiɓɓe meɗen ɓen. Allah waɗu barke e ɓiɓɓe Lagine ɓe fof mo ɓe kala hikkori. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.